Shalom dan selamat pagi kepada GSG. Damai sejahtera Tuhan Yesus menyertai-mu pada hari ini. Kita teruskan ibadah kami melalui WhatsApp ini. Mereka yang bersama dengan online, kiranya diberkati Tuhan pada hari Sabat, pada tanggalnya 29 hari bulan Mac tahun 2020. Apa yang berlaku di dunia sekarang ini, COVID-19 merebak kepada banyak negara, pada keturunan berbagai bangsa dan bahasa, berbagai agama dan kepercayaan. Tidak kira orang miskin atau kaya, sama ada orang biasa atau terkenal. Tidak ada pangkat atau yang berpangkat, rakyat biasa atau para menteri, presiden, malah raja sekalipun tidak akan terlepas dari maut virus COVID-19. Ia kecil, terlalu kecil, tetapi sangat berkuasa. Ia mempermalukan orang kaya dan yang sangat kaya. Dia permalukan orang berkuasa dan yang sangat berkuasa. Ia memperbodohkan orang bijak pandai. Malah saintis-saintis pun bingung diperbuatkannya dan tiada jawapan untuk mengatasinya. Lebih pandai para saintis, lebih pandai penyakit, sakit dibuatnya. Kedua, apakah mesej Tuhan untuk kita pada hari ini? Firman Tuhan, firman Tuhan di dalam 2 Korintus pasal 5 ayat 18. Mari kita sama-sama lihat. Di dalam 2 Korintus pasal 5 ayat yang ke-18. Dan semua ini dari Allah yang dengan perantaran Kristus telah mendamaikan kita dengan dirinya dan yang telah mempercayakan pelayanan pendamaian itu kepada kami. Sebab Allah mendamaikan dunia dengan dirinya oleh Kristus dengan tidak memperhitungkan pelanggaran mereka. Ia telah mempercayakan berita pendamaian itu pada kami. Jadi kami ini adalah utusan-utusan Kristus. Seakan-akan Allah menasihati kamu dengan perantaran kami dalam nama Kristus. Kami meminta kepadamu, berilah dirimu didamaikan dengan Allah. Itulah Tuhan yang berbicara di dalam firman-Nya, di mana inilah 3 firman yang kita ambil hari ini untuk sama-sama kita renungkan. Ya, kami ini adalah duta-duta Kristus. Ya, seperti yang kita adakan Bible class, tidak ada orang dapat menjawab soalan siapakah kita, melainkan kita pada hari itu, Pak Bujang, jemaat orang asing kita, yang mengatakan kita adalah duta-duta Kristus. Dalam bahasa Inggerisnya dipanggil, we are the ambassadors of Christ. Di sini dimintakan di dalam ayat 2 Korintus 5:20 bahawa berilah dirimu didamaikan dengan Allah. Ini yang harus kita kongsikan kepada keluarga-keluarga kita, pada sahabat-sahabat kita. Mereka harus tahu kebenaran Tuhan ini. Yang Tuhan hari ini melakukan sesuatu yang sangat indah yang seluruh dunia harus tahu. Betapanya Tuhan mengasihi kita. Karena firman ini ditulisnya untuk kita, saudara. Yang ketiga, apakah yang sedang berlaku di depan mata kita masa kita hidup sekarang ini? Kita sedang hidup di hari-hari yang terakhir. Murka Tuhan sedang kian memuncak tinggi. Menurut jadual waktu Tuhan atau timeline of God, ialah waktu kesengsaraan besar, the Great Tribulation, akan berlaku seterusnya. Dengan belas kasihan Tuhan, the mercy of God, Dia masih menawarkan pendamaian ke atas orang berdosa dan orang yang tidak benar. Di dalam hal orang berdosa, kita tahu tidak ada seorang pun di dunia ini yang boleh mengklaim atau menyatakan dirinya orang yang tidak berdosa. Karena
Semua orang telah dosa daripada keturunan kita, iaitu Adam dan Hawa. Dan orang tidak ada yang satu yang benar, kerana tidak ada seorang pun yang benar di dalam dunia ini. Dalam hal ini, yang pertama seperti ditulis oleh Rasul Paulus di dalam 2 Korintus 5 ayat 18 dan 20 tadi, 18 hingga 20 tadi, betapanya kita harus kongsikan bahawa Tuhan sudah memperdamaikan dunia ini, iaitu manusia yang ada di dunia ini, kepada dirinya sendiri. Dan di dalam 2 Korintus 5 ayat 17, kita lihat di dalam 2 Korintus 5 ayat 17, apabila kita sudah menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, dikatakan, jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu. Ya, sesungguhnya yang baru sudah datang. Puji Tuhan, kerana kita ditebus oleh darah Yesus, kita yang menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang. Kita adalah ciptaan baru di dalam Tuhan Yesus Kristus. Yang keempat, apakah yang harus kita lakukan supaya diperdamaikan dengan Tuhan? Dengan apakah caranya Tuhan dapat berhentikan penularan COVID-19? Kita lihat satu kebenaran firman Tuhan di dalam 2 Tawarikh 7 bab 7 ayat 14. 2 Tawarikh, ya, kita pergi kepada 2 Tawarikh di dalam Perjanjian Lama. 2 Tawarikh bab 7 ayat yang ke-14. Kata firman Tuhan di sini, ayat 14, dan umatku yang atasnya namaku disebut, merendahkan diri, berdoa dan mencari wajahku, lalu berbalik dari jalan-jalannya yang jahat, maka aku akan mendengar dari surga dan mengampuni dosa mereka, serta memulihkan negeri mereka. Ya saudara, kita diminta sekarang untuk merendahkan diri kita. Dan yang kedua itu adalah kita berdoa kepada Tuhan, ya, mencari wajahnya, ya, berbalik dari jalan-jalan kita yang jahat. Dan Tuhan akan mendengar dari surga dan mengampuni dosa kita, serta memulihkan negeri kita, memulihkan negara kita. Ya saudara, bukan cara kebetulan ditulisnya di dalam firman Tuhan ini, 2 Tawarikh, ya, bab yang ke-7 ayat yang ke-14. Kita tahu bahawa 2 minggu itu 14 hari. Dan kita dikenakan kawalan, ya, pergerakan, iaitu MCO, iaitu Movement Control Order, ya, ataupun perintah kawalan pergerakan. Ya, 2 minggu. Ya, di sini 2 Tawarikh 27 yang mana 14 hari. Ya, itu tidak cukup. Kerana masih lagi orang berdegil, masih lagi orang mungkin belum bertobat, masih lagi ikut jalan-jalannya yang jahat. Dan oleh itu, kerajaan kita, pemerintah, iaitu tambah 2 minggu lagi. Sama ada masih lagi orang tidak merendahkan diri, tidak mau berdoa. Seperti pasal lihat di Amerika, mereka di dalam saatnya penularan wabak COVID-19 ini, mereka terus berparti di pantai. Mereka kata seperti biasa. Hidupnya seperti zaman Nur, semasanya Tuhan berbicara bahawa akan datangkan banjir atau bah yang besar itu, mereka kata tidak ada apa-apa, hujan tidak turun. Dan pada ketikanya hujan turun, mereka tidak sedar. Dan mereka semua hanyut. Hanya 8 orang yang hidup di dalam bahtera Nuh itu. Di sini juga kita berdoa bela umat Tuhan di dunia ini, khususnya di negara kita, khususnya di negeri kita, untuk terus dia merendahkan diri dan terus berdoa, mencari wajah Tuhan, dan pasti Tuhan akan memimpin mereka kepada kebenaran untuk apakah mesej yang Tuhan sedang sampaikan pada hari ini. Ya, daripada firman Tuhan 2 Tawarikh bab 7 ayat 14 ini, keduanya Tuhan minta kita rendah diri. Sudahkah kita rendah diri? Ya, sudah rendah diri, puji Tuhan. Yang kedua,
harus kita berdoa. Doa apa persoalannya? Ya, orang bertanya, doa apa? Ramai yang minta supaya COVID-19 ditiadakan. Lebih kuat berdoa berlawan arus Tuhan. Lebih ramai yang kena, malah tidak kurang yang mati. Orang kaya dan yang terkenal, ingat orang miskin yang kotor, hina, harus kena. Tetapi bagi mereka yang tinggal di istana juga COVID-19 tidak kena siapa. Malah akan terus mencari siapa saja yang dia mahu. Saya percaya Tuhan izinkan semua ini terjadi. Ada suatu tujuan dan hikmah di sebaliknya. Dan saya dengan penuh yakin percaya Tuhan yang hidup yang kita kenal hari ini, iaitu Yesus Kristus, saja dapat melenyapkan segala penyakit menular ini. Yang ketiga, daripada apakah yang harus kita lakukan supaya diperdamaikan dengan Tuhan. Jadi apa yang harus kita doakan? Persoalannya, apakah yang kita harus doa? Efesus bab 3 ayat 14 hingga 17. Mari kita sama-sama lihat firman ini. Ya, di dalam Efesus 3 ayat 14. Efesus 3 ayat 14 hingga 17. 14 hingga 17. Jadi, persoalannya di sini, apakah yang harus kita doa? Di dalam Efesus 3 ayat 14 hingga 17 berkata demikian. Itulah sebabnya aku sujud kepada Bapa, yang daripadanya semua turunan yang di dalam surga dan di atas bumi menerima namanya. Aku berdoa supaya ia menurut kekayaan kemuliaannya menguatkan dan meneguhkan kamu oleh rohnya di dalam batinmu. Sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Itulah firman di dalam Efesus 3 ayat 14 hingga 17. Doa ini ditujukan kepada orang percaya. Malangnya, ramai orang yang tak percaya di dunia ini tidak dapat pengetahuan ini. Apakah yang harus kita lakukan? Kita harus berdoa untuk kumpulan ini. Ayat 18, di sini dikatakan, aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan segala orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Ya. Ini yang orang kudus adalah orang percaya, bukan pastor, pemimpin atau deacon gereja sahaja akan beroleh pengetahuan tentang kasih Yesus Kristus dan memahaminya, malah semua orang percaya. Ini yang harus kita ketahui. Apakah kasih Kristus itu? Kita lihat kasih Kristus itu, yang pertamanya betapa lebarnya, yang keduanya berapa panjangnya, dan ketiga berapa dalamnya, dan keempat berapa tingginya. Menurut di dalam Alkitabnya Lembaga Alkitab Indonesia LAI, dikatakan tadi lebarnya, panjangnya, tingginya, dalamnya. Tapi di dalam King James Version, ya, kita lihat di dalam King James Version, ya, dikatakan bahawa, kita buka sebentar di dalam King James Version, harus kita untuk melihat yang apakah tulisan yang lebih tepat, yang lebih asal, yang diterjemahkan di dalam King James Version, ya. Di dalam King James Version di sini, kalau kita lihat Efesus 3 ayat yang ke 18. Efesus 3 ayat yang ke-18. May be able to comprehend with all the saints what is the width and the length and the depth
and the height. Itu yang ditulisnya. Ya, disebutnya di sini lebarnya, panjangnya, dalamnya dan tingginya. Itu yang dikatakan. Ya, may be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height. Pertama-tama saudara, kita lihat lebarnya kasih Kristus itu ialah semua manusia di atas bumi. Ya, di atas bumi ini tidak kira di kutub utara, kutub selatan, di barat atau timur. Di mana saja di atas muka bumi ini, mereka dikasihi oleh Yesus Kristus. Ya, Yesus mati bagi semua manusia. Itulah kasih Yesus yang dikatanya lebarnya. Banyak mungkin yang kita pernah baca dalam ayat-ayat ini, kita tidak memahami cara mendalamnya. Tapi hari ini biarlah kita dapat belajar bersama-sama. Itulah dikatakan lebar. Semua manusia di dunia ini adalah dikasihi oleh Yesus. Tidak kira kamu seorang raja, seorang yang buruk atau orang biasa, orang terkenal. Tak kira kamu menteri ataupun rakyat biasa. Kamu berada di mana saja di atas muka bumi ini, kamu dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Itulah lebarnya kasihnya. Yang kedua, panjangnya. Ya, panjangnya. Selalunya dikatanya berapa panjang. Apa yang maksudnya panjang? Mungkin diukur dari segi kilometernya. Tapi di sini biarlah pastor jelaskan. Ya, panjangnya maksudnya sebelum dunia dijadikan. Iaitu eternity past. Sebelum dunia dijadikan. Itulah kasih Yesus sudah ada untuk manusia. Dan ya, permulaan masa, the beginning of time, ya, Tuhan tetap mengasihi manusia. Dan begitu juga di zaman kekal, iaitu eternity. Kita akan masuk di dalam zaman kekal. Daripada eternity past, itu sebelum dunia dijadikan, dan permulaan masa yang seperti ditulis dalam buku in the beginning, pada mulanya. Dan selepas itu adalah zaman kekal, iaitu eternity, dimasuk di dalam zaman kekal. Itulah panjangnya kasih Yesus itu. Ya, kita lihat di sini. Saudara, kita pergi yang ketiganya, iaitu dalamnya. Dalamnya. Kristus datang sebagai hamba. Malah dia dihina. Dia lahir di tempatnya kandang kuda, ya, kandang domba. Dan dia mati, disalibkan, begitu hina, turun ke jurang maut, ya, begitu ya, dan bangkit pada hari ketiga. Itulah saudara, Yesus ini sanggup berkorban untuk kita, mati untuk penebusan dosa kita, hingga kita dibebaskan dari segala dosa kita. Itulah Yesus, dikatakan berapa tinggi atau berapa dalamnya kasih Yesus itu, hingga sanggup berkorban untuk semua manusia di dunia. Ya, terima kasih untuk Tuhan Yesus. Dan kita lihat yang terakhirnya, iaitu berapa tingginya, ya, berapa tingginya kasih Yesus itu. Ya, ini kita lihat di dalam Efesus 1 ayat 17 hingga 18. Kita pergi sebentar di Efesus 1. Ya, Efesus 1 ayat 17 hingga ayat 18. Mari kita sama-sama lihat firman Tuhan ini. 17 dan 18. Ya, kalau kita mau tahu berapa tingginya kasih Kristus itu, ditulisnya di dalam firman, dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, iaitu Bapa yang mulia itu, supaya Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Dia dengan benar. Itu sebabnya di sini, saudara, semua firman yang dituliskan oleh Rasul Paulus ini adalah pewahyuan daripada Yesus Kristus. Tidak mungkin seorang manusia biasa dapat mengenal Tuhan Yesus yang benar kalau tidak ada roh hikmat dan pewahyuan daripada Tuhan sendiri. Dan di sini dikatakan, dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, iaitu Bapa yang mulia itu, supaya Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Dia dengan benar. Dan ayat 18 dikatakan, dan supaya Ia menjadikan mata hatimu terang, agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya, betapa kayanya kemuliaan bahagian yang ditentukannya bagi orang-orang
Kudus. Orang-orang percaya macam kita. Ada bahagian yang ditentukan. Syukur kepada Tuhan ya. Yang ayatnya seterusnya kita lihat ya, ayat 19 juga dikatakan betapa hebat kuasanya bagi kita yang percaya sesuai dengan kekuatan kuasanya. Dan dia dikatakan di ayat 20, yang dikerjakannya di dalam Kristus dengan membangkitkan dia dari antara orang mati dan mendudukkan dia di sebelah kanannya di surga. Itulah tempat yang sangat tinggi. Ya, Yesus datang, ia merendahkan dirinya sebagai seorang hamba dan malah diangkat ke surga, tempat yang paling tinggi. Itulah kasih Yesus yang sangat luar biasa bagi orang percaya. Ya, saudara, inilah kita, ya, Yesus dibangkitkan dan duduk di tempat tinggi di surga. Efesus 2 ayat 6 dan 7 juga kita dibangkitkan bersama Yesus. Ya, tunjukkan kita kekayaan kasih karunia-Nya. Kita pergi kepada Efesus 2 ayat 6 dan 7. Efesus 2 ayat 6 dan 7. Dan dikata di sini ayat 6, dan di dalam Kristus Yesus Ia telah membangkitkan kita juga dan memberikan tempat bersama-sama dengan Dia di surga, supaya pada masa yang akan datang Ia menunjukkan kepada kita kekayaan kasih karunia-Nya yang melimpah-limpah sesuai dengan kebaikan-Nya terhadap kita dalam Kristus Yesus. Itulah saudara, kita diselamatkan oleh kasih karunia, bukan kerana usaha kita. Semua kerana kasih karunia dengan iman percaya pada Yesus melakukan segala pekerjaannya di kayu salib. Saudara, inilah kita terusnya lagi saudara, kita pergi pada apakah persoalan. Jadi di sini saudara, hiduplah dengan berdamai dengan Tuhan melalui Yesus Kristus. Yang ditulisnya saudara di dalam Roma 5 ayat 1 hingga 5. Pastor bacakan di sini, pergi kepada buku Roma. Buku Roma ayat 1 hingga 5. Roma 5. Ya, ayat yang 1 hingga 5. Inilah saudara kita diminta pada pagi ini. Apakah pengharapan kita pada Yesus Kristus? Baca-bacakan di sini. Di dalam buku Roma 5 ayat 1 berkata, sebab itu kita yang dibenarkan kerana iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh kerana Tuhan kita, Yesus Kristus. Itu sebabnya saudara, kita sangat bersyukur dan juga sangat diberkati Tuhan kerana kita mengenal Bapa yang mulia itu melalui Yesus Kristus yang dikirimnya oleh Bapa untuk kita. Mati bagi dosa kita hingga kita beriman kepada Dia. Itu sebabnya di dalam ayat 1, sebab itu kita yang dibenarkan kerana iman. Kita menjadi benar bukan kerana kebaikan kita, tapi kerana kebenaran Tuhan. Kita dibenarkan kerana iman, kita percaya pada Yesus. Kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh kerana Tuhan kita, Yesus Kristus. Itulah hidup damai dengan Tuhan, sangat indah. Hidup damai bersama dengan Bapa pencipta kita, sangat indah. Oleh itu ayat 2, oleh itu kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Di dalam kasih karunia ini kita berdiri dan kita bermegah dalam pengharapan akan menerima kemuliaan Allah. Kita akan menerima kemuliaan Allah satu hari nanti apabila Yesus datang kembali. Ayat 3, dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, kerana kita tahu bahawa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan, dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan. Dan pengharapan tidak mengecewakan, kerana kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Betapa indahnya saudara, hiduplah dengan berdamai dengan Tuhan melalui Yesus Kristus. Ya, sebelum Yesus meninggalkan murid-muridnya, Ia berdoa kepada Bapa di surga. Di dalam Yohanes 17, kita pergi di dalam Yohanes 17 ayat 3 hingga 5. Ya, Yohanes. Kita pergi di dalam Yohanes, kita lihat sama-sama firman ini. Yohanes 17.
Ya, mula daripada ayat 3 hingga 5. Inilah hidup yang kekal itu, iaitu bahawa mereka mengenal Engkau, satu-satunya Allah yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang telah Engkau utus. Itulah Bapa. Kita kenal Bapa melalui anaknya Yesus Kristus yang diutuskannya. Ayat 4. Aku telah mempermuliakan engkau di bumi dengan jalan menyelesaikan pekerjaan yang engkau berikan kepadaku untuk melakukannya. Oleh sebab itu, ya Bapa, permuliakanlah aku padamu sendiri dengan kemuliaan yang ku miliki di hadratmu sebelum dunia ada. Itulah betapa besarnya, ya, betapa dalamnya kasih Yesus sebelumnya dunia ada. Sudah ada kasih itu pada manusia. Dan kasih itu ada pada Yesus Kristus yang sanggup berkorban mati untuk kita. Ya, kita akan menerima kemuliaan Bapa, saudara. Kemuliaan Bapa. Kita akan masuk ke dalam kemerdekaan kemuliaan anak-anak Allah. Itu ditulis di dalam buku Roma 8. Ya, ayatnya 19 hingga 23. Di dalam buku Roma. Kita pergi sebentar di buku Roma. Yang semua ini adalah kebenaran-kebenaran firman Tuhan bagi kita yang percaya. Roma, kita pergi kepada Roma 8. Roma 8. Ya, ayatnya 19 hingga 23. Ayat 19. Di sini dikatakan, ya, sebelum kita masuk ke dalam kemerdekaan kemuliaan, ayat 19 hingga ayat 23. Ya, kita tandakan supaya kita dapat sama-sama membacanya. Sebab, ayat 19, sebab dengan sangat rindu seluruh makhluk menantikan saat anak-anak Allah dinyatakan. Kerana seluruh makhluk telah ditaklukkan kepada kesia-siaan, bukan oleh kehendaknya sendiri, tetapi oleh kehendak Dia yang telah menaklukkannya. Tetapi, ayat 21, dalam pengharapan kerana makhluk itu sendiri juga akan dimerdekakan dari perbudakan kebinasaan dan masuk ke dalam kemerdekaan kemuliaan anak-anak Allah. Ya, semasa Yesus datang, kita juga akan dimerdekakan. Makhluk itu hidup pada binatang-binatang di seluruh dunia ini juga akan dimerdekakan. Ayat 22, sebab kita tahu bahawa sampai sekarang segala makhluk sama-sama mengeluh dan sama-sama merasa sakit bersalin. Saudara boleh lihat sajalah. Kalau bagaimana seekor domba atau kambing bila bersalin, dia akan mengemik begitu kuat kerana dia juga merasakan sakit bersalin. Begitu juga manusia. Sama-sama dapat merasakan sakit bersalin ini. Ayat 23, dan bukan hanya mereka saja, tapi kita yang telah menerima karunia sulung roh, kita juga mengeluh dalam hati kita sambil menantikan pengangkatan sebagai anak, iaitu pembebasan tubuh kita. Puji Tuhan, saudara. Satu hari nanti kita akan dibebaskan. Ya, tubuh yang fana ini tidak mungkin akan terus kekal buat selama-lamanya. Tapi, saudara, kita akan diberikan satu tubuh kemuliaan seperti yang dijanjikan Tuhan, yang seperti ditulis di Alkitab di dalam 1 Korintus pasal 15, ya, ayat 51 dan 52. Kita pergi sama-sama kita lihat ayat ini, saudara, di dalam 1 Korintus pasal 15 ayat 51 dan ayat yang ke-52. Pasal bacakan di sini. Ya, dia merupakan suatu rahsia. Sesungguhnya aku menyatakan kepadamu suatu rahsia. Kita tidak akan mati semuanya, tetapi kita semuanya akan diubah dalam sekelip mata pada waktu bunyi nafiri yang terakhir. Sebab nafiri akan berbunyi dan orang-orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak dapat binasa, dan kita semua akan diubah. Itulah janjinya Tuhan. Satu rahsia, kita akan diubah. Puji Tuhan, ya, saudara. Yang keempat, ya, kita sudah pergi banyak tadi. Yang pertama, pasal sudah terangkan tentang apa yang berlaku di dunia pada hari ini, ya, tentang sangat
penyakit menular COVID-19 ini. Yang kedua, apakah mesej Tuhan untuk kita pada hari ini? Ya, kita sudah lihat di dalam firman Tuhan 2 Korintus 5 18 hingga ke 20. Dan kita terus juga yang perkara yang ketiga, apa yang sedang berlaku di depan mata kita masa kita hidup sekarang ini. Ya, kita sedang hidup di hari-hari antara akhir, ya. Murka Tuhan sedang kian memuncak tinggi. Itu yang perkara ketiga. Dan yang keempat sekarang ni, pastor nyatakan di sini. Yang keempat adalah hidup ini adalah satu kesempatan dalam segala hal. Apa yang dimaksudkan di sini? Ya, adalah hidup kita. Hidup kita yang diberikan Tuhan ini, ya, adalah hidup yang sementara. Selagi waktu yang ada yang Tuhan berikan kepada kita. Hidup ini adalah satu kesempatan dalam segala hal. Yang pertama, pasal singkatkan di sini, yang senaraikan sini adalah masamu. Yang kedua adalah talentamu yang diberikan Tuhan. Dan yang ketiga, wangmu yang diberkati Tuhan. Gereja besar kaya dengan kewangan, tapi disimpan mati. Selalunya masuk FD lah. Gereja kecil, ya, kalau gereja besar tadi, walaupun hamba Tuhan pergi untuk memberitakan firman Tuhan, susah. Karena wangnya disekat. Bagi gereja kecil, tiada banyak wang. Sentiasa takut tiada wang, walaupun telah diberkati Tuhan. Jadi bagaimana? Apabila sekarang tiada kesempatan lagi kerana MCO ataupun perintah kawalan pergerakan, bagi wang pun pastor tidak dapat pergi. Mujurlah, kita semua dari GSG seramai 24 orang ada kesempatan pergi berdoa di Putrajaya sebagai pendoa syafaat untuk negara tercinta Malaysia. Jemaat yang sanggup keluar wang, saudara sudah diberkati Tuhan. Karena kita tidak tahu sama ada masa ini diberikan atau tidak, tapi kita sudah ambil jalan yang terbaik untuk pergi pada hari itu. Ya, dan hari ini kita tahu semuanya yang kita pergi itu dipimpin Tuhan, kita juga dilindungi Tuhan walaupun ada COVID-19 di Putrajaya, tapi kita dapat melaksanakan doa syafaat, ya, di rumah doa di Putrajaya. Itu pada tanggalnya 16 Mac. Dan begitu baik ya Tuhan, pada tanggalnya 18 diperintahkan tidak boleh bergerak. Yang diberikan satu hari lagi grace period, itu 17 hari bulan. Kerana ramai antara kita yang jauh, sepertinya Pastor Edwin daripada Pahang harus balik sampai pukul 2 pagi. Itu sudah masuk hari yang ke-17. Tuhan beri segala-gala waktu untuk kita. Tapi ingat saudara, waktu ini beri ini, ambillah kesempatan untuk kita dapat melayani Tuhan dengan apapun keadaan, berdoa ataupun memberitakan firman-Nya. Penebusan kita secara total menjelang tiba seperti ditulis dalam Roma 8. Saudara boleh catatkan di sini, pasal sudah senaraikan. Di dalam Roma 8 ayat 26 hingga 30. Roma 8 ayat 38 hingga 39. Terusnya ayat 22 hingga 23. Dan ayat 21 hingga 20 hingga 21. Dan ayat 19. Dan akhirnya ayat 18. Ayat 18 kita lihat bersama. Apakah ayat 18 yang terakhir ini? Kita lihatnya di dalamnya buku Roma 8. Roma 8 ayat yang ke-18. Ayat yang ke-18 dikatakan di sini. Sebab aku yakin bahawa penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Itulah kemuliaan, kita masuk dalam kemuliaan Tuhan. Ya. Pengharapan kita. Ya, pengharapan kita yang sangat diberkati. Karena percaya pada Yesus Kristus.
atau di dalam bahasa Inggerisnya the most blessed hope yang kita nanti-nantikan ialah tertulis di dalam firman Tuhan di dalam 1 Tesalonika pasal 4 ayat 16 hingga 17. Ya, kita pergi di dalam 1 Tesalonika. Apa yang dinyatakan di sana, the most blessed hope for the Christians, orang yang percaya pada Yesus Kristus, dalam 1 Tesalonika pasal 4 ayat 16 hingga 17. Sebab pada waktu tanda diberi, iaitu pada waktu penghulu malaikat berseru dan sangka Allah berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari surga dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu kita yang hidup yang masih tinggal akan diangkat bersama-sama dengan mereka dalam awan menyungsung Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Saudara, seperti yang kita ditulisnya, kita sudah baca firman Tuhan tadi di dalam 1 Korintus pasal 15 ayat 51 hingga 52. Ya, kita tidak akan mati kalau kita semasa Tuhan Yesus datang, ya, di dalam di awan-awan permai itu, kita akan diubah dengan sekelip mata. Ya, dengan sekelip mata kita diubah, dengan sekejap mata kita diubah, in the twinkling of an eye. Kita diubah mendapat tubuh kemuliaan. Itulah pengharapan kita yang sangat-sangat diberkati untuk mempercayai Yesus Kristus. Ya, tubuh yang fana ini tidak mungkin akan masuk ke surga, karena tidak boleh masuk ke surga. Hanya dengan tubuh kemuliaan. Kita hari ini percaya pada Yesus, kita dibenarkan bukan kerana kebaikan kita, tapi setiap orang yang percaya Tuhan atau Bapa di surga melihat kita ini ada Yesus di dalam kita. Maka Yesus yang ada dalam diri kita ini, kita dibenarkan karena Yesus, bukan karena kita. Terpujilah nama Tuhan. Oleh itu di dalam 1 Tesalonika pasal 4 ini, Tuhan berkata di ayat 18 ya, 1 Tesalonika ayat bab keempat ayat 18. Karena itu hiburkanlah seorang akan yang lain dengan perkataan-perkataan ini. Ya saudara, hiburkanlah mereka. Walaupun apapun kesengsaraan, penderitaan, kesusahan. Mungkin di dalam MCU ini susah dapat cari makan, tidak dapat bersuka hati untuk beribadah. Tapi kita masih dapat beribadah daripada rumah melalui WhatsApp atau online. Bagi semua rakan-rakan tak kira di mana, di pelosok-pelosok, di pendalaman, orang-orang asli sekiranya, sampaikanlah berita ini. Sampaikan berita baik ini, ya, supaya mereka juga jadi percaya. Tuhan sangat menanti-nantikan kita, saudara. Kesimpulannya, saudara, untuk firman Tuhan pada hari ini. Janganlah keraskan hatimu pada hari ini sekiranya kau telah mendengar firman Tuhan ini. Berilah peluang pada dirimu diperdamaikan dengan Tuhan, dengan perantarannya Tuhan Yesus Kristus. Ia akan datang segera dan membawa kau, kerana Yesus berkata di mana dia berada, kau akan ada bersamanya juga. Firman-Nya yang ditulis di dalam Yohanes 14 ayat 1 dan 3. Ya, mari kita lihat sesama yang terakhir untuk firman Tuhan pada hari ini di dalam Yohanes 14. Ya, 14, karena kita selalu melihat Yohanes 14 ini, ya, di dalam ayat 6, akulah jalan, kebenaran dan kehidupan. Tiada siapa yang boleh pergi pada Bapa kalau tidak melalui Yesus. Tapi di dalam Yohanes 14 ayat 1 hingga 3 ini kita lihat Yesus kata di mana dia berada, kita juga berada bersama dia. Ayat 1. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu, sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Itulah janji Tuhan. Tuhan akan membawa kita pergi dan kita akan diangkat. Gereja akan terangkat untuk menyusung Tuhan di udara. Di awan-awan permai kita bertemu tu Yesus dan akan hidup bersama Yesus buat selama-lamanya. Sekian sahaja buat minggu ini. Semoga
kau diberkati oleh firman Tuhan, makanan rohanimu. Damai sejahtera Tuhan Yesus menyertai kamu sepanjang hidupmu. Amin.